Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík Marec 2025, roibaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bormár mazé búsal óiye dé héçe modot goríbolla Bangladecóttu dhái uggúa zadde zana giyé. Fura Bormár mazé búsal óiyoré manúiczon moijjé ar hóti óiye dé héçe militari sorkare iín uddár nogoríyoré aró búñ loi hámla gorédde zana giyé. Bormár mazé búsal óiye dé hítararé modot goríbolla Ostréliyattú dan goríbo dé zana giyé. Militari sorkare Punaccongor mazé drum loi hámla goijjé dé zana giyé. Bangladecót zailla hodúnoré Mog bagiye Bangladecór BGB ré gosái diyé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céc foijjonto saibólla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Bormár mazé búsal óiye dé héçe becá-becí górbari ókkol báñgiyoré manúic ókkol górbari nise fori asé dé hítararé uddár goríbolla ar zará gáil óiye hítararé modot goríbolla Bangladecóttu hána faní héndilla ocút loi ar uddár goríbolla thim uggúa Bormár uddeccé ruwana dedde zana giyé. Fura Bormár mazé búsal óiyoré becá-becí górbari ókkol báñgiyoré manúiczon héndilla górbari tole foriyoré becá-becí manúiczon moijjé ar gáil óiye dé héçe yó militari sorkare hítararé uddár nogoríyoré aró pling loi hámla gorédde zana giyé. Héndilla Moggúi Dhaingor Poumru edde Bem Omrur mazé militari sorkare pling loi hámla goijjé dé elakar maincé zanaiyé. Bormár mazé búsal óiye dé héçe modot goríbolla Ostréliya sorkarottún dholal 2 miliyem dibo dé yían Ostréliya sorkaror nius onuzayi zana giyé. Arkanor Punaccong cóoror mazé militari sorkare drum loi hámla goríyoré hospital ókkol héndilla maincór górbari ókkol dóngco gorí dedde zanaiyé. Bangladecót zailla hodúnoré Mog bagiye dóijjil dé hítararé goto hailla 29 tarík Marec 2025 mazé só zon zaillaré BGB r hátor mazé gosái diyé dé zanaiyé. Hítara óilde Muhámmod Cuhél 18 bosór, Muhámmod Ismail 40 bosór, Muhámmod Jasim 19 bosór, Muhámmod Huson Ali 14 bosór, Muhámmod Cáhin 12 bosór, Muhámmod Rofik 33 bosór dé yían zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibólla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.